Enfin, ça vient. Je suis certain qu'il nous fourgue au bourg. Voilà ce qu'il chiffonnait tellement qu'il avait tant réfléchi. Eh bien, je lui fais, t'es drôlement marre. Où t'as trouvé ça, petit futé? Moi, ça me faisait ni chaud ni froid. Tu me réveilles pour ça, voyou. Alors, dis, t'es soufflé. Merde, il me faisait rire sur son lit, comme ça, si maigre, décharné, avec plein de poils sur l'estomac, rouquin, brique et maigre à compter tous ses os. Il faisait Gandhi dans un sens, mais pas du tout le nez busqué, plutôt en trompette. Ah, il était sûr que le colon, avec tout son genre baroque, il nous bazardait au poulet. Une inspiration de sa part, qui lui était venue dans la nuit, comme ça, brutalement, qu'il n'en pouvait plus dormir. Il nous fourgue pourquoi? Ah, il me trouvait trop pénible de poser des questions si sottes. Monsieur Latourte parle anglais. Ça l'agaçait que je parle anglais. Moi, je parle pas anglais, mais moi, je la connais, l'Angleterre. Depuis 70, monsieur, et les Indes aussi, et le Bélouchistan, et le Bengale, et l'Égypte, et la Palestine. Moi, j'ai voyagé, jeune homme, Malacca et les Falklands. Alors, c'est vous dire si je connais du monde et les Crown Colonels de la couronne britannique. Et des artistes considérables. Sur la même affiche, et Little Fitch, et Barrymore, le père, et des lords, et des premiers, et Thornycroft, oui, Thornycroft, je le prononce, oui, l'ingénieur, et le général Both, et même, monsieur, moi je vous le dis, votre colonel est un vampire. Il nous suce en ce moment. Demain, il nous liquide au bourg. Mais il n'est pas à moi, dis donc, c'est toi qui l'as levé dans le journal. Ah, je me rebiffais, il me le coquinait maintenant. Mais tu l'adores, dis pas le contraire, c'est beau papa. Chinois, t'es pas trop fort. Où t'as vu qu'il nous donnait? Dans la clé des songes. C'est possible, Macro, mais toi qui es si insolent, dis où qu'il se trouve à l'heure actuelle le colonel O'Callaghan. Devine un peu fameloustique. Pour moi, il est en goguette, je l'ai déjà dit, il s'amuse cet homme, il se distrait. Il se fera ramener en taxi, il est sous la table en ce moment, il jouit de la vie, il reviendra avec le laitier dans sa petite voiture. Hé, cocotte! Vous êtes futé, petit lard, mais je vais vous dire un peu les choses. Le colonel, à l'heure qu'il est, il s'amuse, c'est bien entendu, mais pas de la façon que vous croyez, d'une façon que vous en rirez chaud. Il est à table, c'est entendu. Il se tape la cloche. Je veux bien, mais avec monsieur l'inspecteur. Il lui raconte les bonnes histoires. Ah, c'est du ragot d'ortolan. Ah, vous en aurez des nouvelles, cher intrépide, vaillant piou-piou. Ah, la bonne histoire. Si il se soulage, le cocu. S'il nous en fout un grand coup, le fiel alors, ce baquet, la décoction qu'il nous attire, c'est la colique, moi je vous dis, c'est un renfermé, un funeste, d'un coup, vache, floc, il nous jette. Si vous aviez l'expérience, vous verriez les choses comme moi. Il n'y a pas besoin de seconde vue, ni de savoir la langue anglaise, c'est comme ça, pas autrement. Il s'ennuie pas, monsieur l'inspecteur. Moi, je voyais les choses autrement. Je voyais le colon en pleine bamboche, qui s'étourdissait, qui se remontait un peu le moral avant les épreuves, qui n'était pas si dingue qu'on croyait, qui avait la pétasse comme tout le monde. Non, c'est pas ça, c'est du yard. Les autres, ils sont venus nous renifler. C'est du pigeon et compagnie. T'as pas compris, la poloche. Je l'indignais d'idiotie. Tu fais l'amour, c'est entendu, mais te mêle pas des choses sérieuses. Tu bandes, tu sais plus. Ah, c'est la misère d'être à froid. Je les renifle, moi, les intentions. Je suis pas dans la moule. Je vais le dire à la petite, alors. Tu veux nous foutre le choléra? Garde-toi, malheureux. Tu tiens à la catastrophe. Oui, mais pourquoi qu'il nous ballotte?
Je voulais savoir à la fin. Ah, qu'est-ce que tu traînes, pauvre môme? Ah, dis, t'es mutilé de partout. Ça t'a coupé l'intelligence. T'as jamais travaillé pour eux. Tu connais pas leur manière. Non, moi j'ai travaillé pour eux. Pas une année, mais 10 et 20. J'ai toujours sauté à la corde. Monsieur Sustine de Rodiancourt est un escroc. Voilà comme ça s'appelle, si tu veux savoir. Je leur ai ramassé des fortunes, avec mes pieds et ma tête, que j'ai couru des déserts pour les gentlemen, fouillassé des profondeurs à jamais revenir pour ces gueules de bif. Faut avoir travaillé pour eux. J'aurais des trésors à qu'en foutre s'ils ne m'avaient pas détroussé, comme au coin d'un bois, et chaque coup, aux Andes, j'ai laissé des millions, en prospection, au music-hall, partout, même Cambouis. T'es englandé sans parole, ils te fourguent au bourg, t'es rincé, aussitôt que t'as fait leur profit. Ristourne mes couilles, pas de confusion, t'es pas du club, apporte, t'es klebs pour eux. Azor, fing! Le grand coup de pompe, dans les gencives, voilà ta fleur, à la niche, efface. T'arrives la poire en farine, flop, tu culbutes en prison. Il est enragé, qu'ils sont sûrs. C'est un foreigner, il est fou. Voilà comme ils causent sitôt qu'ils te doivent ton pognon. Ils te montrent des bisbilles extra que tu fonces, que tu cavales. Tu te retrouves jamais. À la comptée, tu ballonnes. Tu sautes à la corde. T'es rincé. Tu te réveilles sur la paille humide avec un casier haut d'herge que t'oses plus te mirer dans la glace tellement que t'es fumier des fruits de ton labeur. T'as droit à la cruche en bois. C'est la Chacal et Compano. Je me connais, je les connais, je m'engourde ici à Westminster de les voir venir. Celui-ci, il est comme les autres, ça pense qu'à boulotter le malheur. Ils me l'ont joué, dit la musique, et rappelle-toi, tous au kiff. Tu les prends à Pondichéry, à Soho ou à Plymouth. Comme tu dis si bien, c'est tout du vampire et perfide. Tu sautes, gentleman, ils t'enlèvent la peau. C'est ça l'étranger pour eux, une peau pour leurs bottes. J'ai la pratique, j'ai payé. Je vois tout ça venir. C'est désolant. Qu'est-ce qu'il veut garder comme pognon? La prime pour les masques. Il est bourré. Il veut plus nous voir, c'est tout. Toi, la folle bite, il t'a en blase. Il est jaloux, rappelle-toi. Ça se camoufle, c'est du frigoli. Tu lui donnerais Notre-Dame. Flac, tu l'apportes. Un lingue comme ça boirait ton sang. C'est des abîmes, moi je les connais. Souviens-toi du Martinet, ce qu'il a passé à la môme. Ça leur forme le caractère, c'est leur goût de famille. Qu'est-ce que tu veux dire? Faut pas chercher à comprendre. C'est du vice. Fais gaffe. Toi, tu t'exposes en plus. Tu bombes, tu jardines la nièce. Tu vas voir ce retour de médaille. Tu vas te retourner les naseaux. Tu connais pas les sournoiseries. Je commençais tout de même à me douter. Au moment qu'il en aura marre, il aura les 1000 occasions pour la galipette. Allez hop, en l'air les voyous, l'embarras du choix. Embarque-moi ces maraudeurs, je sais pas d'où ils sortent. Le yard pose jamais de questions quand il s'agit d'étrangers. Allez, au trou la canaille. C'est des espions. Mais pensez donc, mais pour te sûr, c'est des gens qui s'occupent d'inventions. Ça rôde autour des brevets, c'est de la racaille infernale. Ils ont abusé de la confiance du bon colonel. Tu parles, il jouit, il charge. C'est lui qui a tout affuré, comme ça tombe à pic. Tout pour lui, tout pour sa fouille, la gloire et le pognon. Voyez la guerre, n'est-ce pas affreux? Ça nous amène des scélérats de tous les pays. Débarrassez-nous, chers constables, je vous les livre en personne au nom de la défense de l'Empire et de la victoire du roi Georges. Allez, pendez-moi tous ceux. Les poulets, si ça les chatouille, que c'est la vogue et la folie. Qui n'a pas son petit espion, son gros, son masqué, son tout noir?
Ah, je vous demande, ils s'en foutent les bourres d'un maquereau, d'un vieux retour de banc, mais deux espions là dans un seul coup, ça c'est du bonbon. Ça vous pose drôlement un poulet par les temps qui courent. C'est autre chose qu'un vol à la tire. Tu te rends compte un tout petit peu? Oui, je me rendais un peu compte, mais il devait tout de même visionner. Il interprétait tout au pire. C'était son travers. En plus, la clique qui était venue avec Bigoudi se l'avait complètement retourné. Ils y avaient foutu la chochotte avec leur mystère. Je sais que moi, de revoir le mille-pattes, ça m'avait aussi bouleversé. Mais moi, je savais à quoi m'en tenir. J'étais sujet au mirage. Il faut que je prévienne Virginie. Voilà ce que je décide. Si il nous arrive un malheur, faut qu'elle soit prévenue. Mais Sosthène était opposé. Ils sont en cheville, je te dis, con. C'était sa terreur. Il m'avait réveillé pour ça, pour me foutre la chiasse. Dis-le donc tout de suite, tu laisses choir. Tu cherches des prétextes. Il répondait rien. T'iras pas alors chez Vickers, dis ma vache. C'était la dégonflade. Il répondait ni oui ni non, comme ça, en tailleur sur son page. Il hochait seulement de la tête en Bouddha, en magot. Tu te fous de ma gueule, dis-le tout de suite. J'étais outré finalement. Où c'est que tu nous as mis? Tu vas voir un peu le colon comment il va prendre la chose. Dis donc, tu l'as en or. Qu'est-ce que tu risques, mon Jean foutre? Si ça fonctionne pas, tu t'en fous. T'es planqué, tu renifles pas. C'est moi qui crève. C'est pas toi. Si ça réussit, c'est tant mieux. T'es gagnant à tous les coups. Ah, dis donc, t'es drôlement cynique. Ça vous arrange pas, la guerre. T'as plus qu'à te réjouir. C'est moi, la victime. Ça le faisait encore repleurer, tout secoué par les sanglots. Il trempait son drap. Alors, les Végas, t'y crois plus? Tout le truc Goa, c'était du pour. Je le cuisinais. Je voulais qu'il se rebecque de chialer, qu'il reprenne un petit peu de courage. Alors, t'avoues, c'est tout du flanc. Tu voulais que je renifle aussi. C'était ça l'astuce. Avoue un petit peu. Vas-y. Il répondait rien. Ah, je te retiens comme beau voyou. Tu nous embarques, tu nous promènes, tu nous jettes au vilain moment. Ah, c'est du conte de dégueulasse. Tu peux être fier, ta bonne mine. C'est vrai qu'en somme, c'était lui qui avait tout manigancé. Qu'on avait affuré ce dingue, tout ce matériel, ce boxon, ces masques et la suite, qu'on n'en sortirait plus qu'au bagne tellement c'était compliqué, que ça prenait des allures. Il fallait bien avouer les choses. Matthew, la Vickers, les poulets, Bigoudi, les espions, le consulat, c'était trop ensemble. Et puis encore, les revenants, il n'y avait plus qu'à succomber. Et puis encore, la pauvre mignonne qui se trouve en cloque à ce moment-là, que tout nous partait dans la gueule au même instant. Ah, c'était choisi. La coïncidence. On accumulait les guignons. Ah, j'étais fier de mes succès. Roméo la gaffe. Je me vantais de rien. C'était ma faute. Et puis pas. J'avais cédé aux impulsions. J'y aurais pas touché dans un moment ordinaire, comme ça, de sang-froid. Je l'aimais trop dès le début. Je l'admirais de beauté, je la respectais émerveillé, j'étais heureux par son charme, par sa gentillesse, sa gaieté. Je lui aurais pas fait le moindre mal avec mes façons. Il avait fallu le tweet, la saoulerie, les circonstances, la fatigue. À présent, je me rendais bien compte. Ma tête surtout qu'avait flanché. Un coup de panique qui m'avait pris, je m'étais jeté sur elle comme un chien. Je l'aurais mordu, étranglé. Je me rendais compte à présent. C'était pas entièrement ma faute. Ça faisait rien, j'étais responsable. Je cherchais pas la tangente. Je l'ai dit encore à Sosthène. Je suis un peu flou dans mes idées, mais je suis responsable. Pas de discussion. C'est écrit clair dans ma réforme. Trépané, psychisme heurté, mais responsable. J'en dédierai pas. Honneur et conscience. C'est comme ça dans la famille. Il me regardait bien abruti, les larmes dans les yeux. Oui, parfaitement, je le clame encore. Tu m'as réveillé, sache-le bien. Je ne l'abandonnerai jamais. Tu m'as réveillé, écoute-moi. Je ne suis pas un fiasco dans ton genre. Je tiens ma parole. Blessé,
trépané, mort ou pas, voilà comme nous sommes classe 14. Ça la lui coupait. Je suis pas un homme qui abandonne, je serai le père de l'enfant. Voilà comme je suis. Ah, j'étais fier d'y placer ça. Pauvre crapaud, enfant vous-même, de quoi que vous bavez. Ah, je l'avais mis en colère. Mais je laisse rien, nom de Dieu. Il en déglinguait le pajot de secouer de furie. Ah, c'est trop fort, mais je ne me laisserai pas insulter. Faites attention à vos paroles, morveux galopin. Il se redresse, il est hors de lui, il roule des yeux. Ah, tu pleures plus. Ah, je me bidonne. Bisque, bisque, rage, mangera du cirage. Mais ça le faisait pas rigoler. Répète, répète, j'ai rien lâché, tu mens, saloperie. Il est hors de lui. Monsieur, c'est du flan, votre Véga, votre robe chinoise, votre gavotte, votre nez qui remue, pas plus de la main que de beurre au cul. Kss, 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 vous êtes qu'un faisan. Vous m'avez pas eu à la chienlit. Cafouilleux, faut en trouver un plus con que vous. Ah, je le blessais profondément. Il faisait les yeux de poisson mort. Il était coquin. Jeune homme, vous êtes perdu. Vous déblatérez comme un fou. Je vous écoute, c'est insensé. Le corps chez vous est malade. Vous avez souffert. Ce serait peut-être une excuse. Votre esprit ne vaut pas grand-chose, mais le mal est plus profond. Vous avez le cœur mal placé. Mal placé? Ah, mal placé! Je sursaute. Retire ce mot, je fais un malheur. Ce pot dans la gueule. Il y coupe pas. Je l'assomme au vase de nuit. Grand lâche, embusqué, fumiste. Il bondit vers la pendule, il l'attrape, il va se défendre. Chiche, chiche qu'il me fait, chiche! Je regarde, il la tient en l'air à bout de bras. Il est 3h20. Il va me la catapulter. J'attends pas. Brum! En pleine glace, elle explose, en miettes. Il a rien, lui, il ricane. Ah, charogne, je lui saute au kiki. Fumier, fumier, tu me paieras tout. Il beugle, je le serre, il fait le veau. Je suis à genoux dessus, je rebondis, il me fait ressort. Allez, allez, hurle, charogne, y a personne. Please, please. On appelle, c'est Virginie. Elle rentre, elle est en peignoir. Voilà ce que je fais, voilà, regardez. J'ai pas autre chose à dire. Il est affreux, l'autre dessous. Je l'ai abîmé encore un peu avec mon seul bras. À coups de coude, j'ai éclaté ses cocards. Ça a saigné, on éponge, il y en a plein le tapis. Virginie descend à l'office, il est 4h du matin. Elle va nous faire un peu de café. Il gêne, Sostène, il dégueule. J'y ai trop tapé sur l'estomac. Moi, il m'a cogné dans la tête. J'ai un vertige qui finit plus. Finalement, on se couche à la fin. Je demande pardon à Virginie quand elle remonte de la cuisine. Elle n'est pas contente. Sleep, elle me fait. Sleep, you are no good. Je veux serrer la main à Sostène. Il ronfle déjà, il écrase. Je crois que je l'ai bien vexé. Aucune nouvelle du colonel.